Your team name? Crusaders. Huh? The Crusaders. The Crusaders. Okay, and you guys are from? We're from Nagaland. Nagaland. Yeah. Oh, okay. Great to see you here in Ukhrul, Manipur. So, what's your feeling about Ukhrul coming here and playing tournament? Feeling great. Feeling great. You? Same, same. Okay. So, like, it's your first time in Ukhrul, or it's, you know, it's Yeah, it's first time. Yeah. It's first time. Okay. Welcome to Ukhrul, huh? Okay, okay. Okay, so, yeah. What do you want to say about basketball in Ukhrul? Any message? We're just experiencing, no? Okay. This is the first time we're playing tournament. Okay. So thank you so much for your time and for sharing. Okay, and best of luck for your next match as well. Okay, keep playing well. Yeah, yeah, sure. So, I just wanted to ask your team where you're coming from. Yeah. Oh, we're coming from Tamenglong. Actually, everyone is from Imphal, but we're representing Tamenglong district. Tamenglong district. Okay. So how many teams from, you know, how many teams you guys are here? Oh, we're not together. We're just us. Oh, just separate, us. Separate. Okay. Separate, separate. Thank you. So, like, what are your thoughts about Ukhrul? Like, how do you feel when you come to Ukhrul? It's really nice. We love the weather. Okay. Okay, so they've organized it very well as well. Okay, yeah, we look forward, you know, this year, due to the crisis, you know, we cannot. It's the third time here. Yeah, it's okay. So you're not new here. Oh, I'm not new here. Okay, so thank you so much here for your time. Hili ishi Tangkhul team akha leilei. Cha, nashi team maming kha hāngmihaolu cha. Hāngmihaolu. Linux Ballers. Linux Ballers. Linux Ballers. Linux Ballers, okay. Nashi mayui khi lei? Yue ya. Yue ya. Khi kam thāda basketball hi thāda khangareo hi kathā maringphā khala? Thāda tournament leikhami hi. Ai, shila thāda experience vang wa kannalāka. Acha, hikathā hi chungmeida maleingasakngai kha Ukhrul district li tournament. Ukhrul basketball court tāngaida. Fence lam chungching wo. Ta hithā chungmeida semkha phamira. Phamira, acha. Saka basketball ningsanglāk, reongailāk china ya. Ai, ningshire. Hili fans bingla kapamda lei. Fans bingla kahāng aja tournament kathā meili khala? Aja tournament hi mapung phāmei je, phāmeira. Ukhrulli court la machungthu, players la machungthu, ngareongai tarā lei. Chieina mi chungmei shokshi ja, players chungmei shokshi ja, fans la chungmeira. Tournament la hakmei sāra, saka promote sāpaimeira khui. Khanuithot hi ngareongai tik leila basketball hi Ukhrulli. Iram himangli ngareongai hi kachungkha leilei kha. Arui academy kathā maleithura, coach kathāla maleithura, chieina promote masāpaithu la basketball hi Ukhrulli. Tournament nala ground la provide masāmida. Hi school private court li thāda rāngareokhuida lei. Mung tānamne chieina government na promote sāmi. Arui Bakshi ground li court akha leida government ni. Khuta khaila. Chi government wui side da mathānhairo chi. Ball chi hili bounce sākha arai pak vākhai ba shi sai ground chi, court chi mathāthuro. Oh. Chieina private wui hi mathāmeithuida, hi vailaga ngareoda lei, mung tānala government na mathālāk maintain sāmi chi ya. Promote sāpaimeira da khui. Ai, ningshire cho chi. Kathānabing khanganākhuimilu. Basketball court Ukhrulli darkar sānaire. Which team are you guys from? We're from Team Mugiwara. Mugiwara. Yeah, okay, yeah. And from which district, like? We're from, actually, Imphal. Imphal? Yeah, yeah. Okay. So how many of you, like, how many teams? You are the only teams, or, you know? From Imphal? Yeah. Yeah, we're around five team coming from Imphal. Five teams from. Yeah. Okay. So how is Ukhrul, like, how do you feel, like? Interesting. It's cold and it's interesting. Okay. So do you suggest, like, more tournament like this? Yeah, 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 yeah. Okay. Suggest more tournaments and more better net and all, everything, court. Yeah, yeah, in Ukhrul there is, you know, basketball is not much that popular, so yeah. Yeah. So any suggestion for, like, Ukhrul basketball fans and, like? Yeah, I hope new players are coming out every day. Okay. Okay, thank you so much for coming all the way from Imphal. Yeah. All the best. Yeah, thank you, thank you. Chara, shanao shongwui eina lei, khanganākhui, nashina khi team da? Shanao Wukis. Wukis. Cha, hi nashi teammates la hi? Cha. Kathāda Ukhrulli shanaowui basketball tournament leikhami hi, kathā khi phaning khala ma? Hai, da khui, leimishonni je pharai, shanaowui tarākha maleimida, leimishonni je pharai tournament thāya. Kathā shanao ngareongai kachungkha leisila? Leiya, tarākha leiya. Sāda tournament thā pak maleimada mashokngarok thu ba shi je. Acha, acha. Okay. Laga va thākha Ukhrulli basketball court kathā hi chungmeida lei, shi kathā sāra thāda government chung eina. Indoor akha leini je phāra. Indoor ja? Oh, indoor akha leini je phāra. Chila khani to chokra da khalei vang va, phāna ringphāmeiki chi, mangāvāmeiki chi dala ja? Mei, mei. Indoor akha leini je phāra. Ai, chi, ashi team ngarai mamanda lei hi. Malai khai ni, hi thāda ishi Ukhrul, Tangkhulwui eina national represent sākahai, kachungkha shi sākahai hi national players ni. Chieina nana national khangareoli nawui experience thāda kateokha share sāmikila. Aja, je, kachik thamongai. Arui shanaobing ranu, mayarnaobing ranu, thuira, shokra da khalei, basketball li ningsanglāk eina leida khaleibing, Ukhrulli facilities chak maleisai jilala. Chibing kateokha. Oh, thāda, ngareosakngai shonai, chikha, ithumli practice chak masāmada, Imphal thābingna, ngareoshon hina, athumna chance la leimeihaowa. Iram hila tournament na machungda, ala seasonal player mang sāhaida, rākha mathemsangwa. Chieina tournament chungmei leisāngai, chikha, iram eina ngareothei, chashuka athum ngareothei, ngareothei, nasarluka athum dong ya. Acha. Shokra sāda khalei mo ya, upcoming players. Chieina na national khavāli chi face kasā chi, chi tu sa challenges chi ja. Main sāda chi. Chakha ithum, nui kain mang reo kaphunglaga facilities mathāphungda, katei mayao khangareo chi. Ning share chi share sākhami vang. So ning share kun tum dong ni mahai mirnu jo. The Wildest Person Open Basketball Challenge Ukhrul District 2023. 3 versus 3. Apo Karim sangla team turn up chungkha sāda lei. Hithāda arui Ukhrul yang Hungpung Saberhat School campus li thāda basketball tournament 3v3 host sāda lei, open basketball tournament. Chieina nathumna Ukhrulli thāda rungmida khaleili katom sādala kha rāyangmilu, basketball li kha katommilu, ishi Tangkhul basketball shongla kha khangkāsei, football mangli maninghaila, volleyball mangli maninghaila, chang badminton mang maningla basketball promote sāsei. Khanuithot kachungkha, ngareokhangai kachungkha shokra lei kha court na maleithu, basketball facilities chak maleithu. Chieina athum hi ning kachungkha suida lei thāsai chilala athumna hithāda, arui Wildest, the Wildest Club na hithāda host sākhamili athumna response matailāk eina rāzang katurn up kasāwui vang ningshi, athumwui feedback la ithumna nganāngarumsei. Kathā mamei khalei kaji chi. Nagaland wui einala rāda lei, Imphalwui einala, Tamenglongwui einala da, kala shanaola team mati, Imphalwui eina team phangā da serlaga, 15 team da lei. Chieina, fans, Ukhrulwui basketball fans va leimamanki chi, machungna kachungva. Cho, achiwui open basketball tournament 3v3 wui referee sāmida khaleina. A hi national player va khani chieina awui shong eina kahāngngai. Thāda basketball matangli, referee matangli hāngngai kha nana kha share sāmi. Thāda basketball khangareo hiya, thāda ringphālāka, kha aruihon ithumwui Ukhrulli pamda khalei bing hi thāda basketball khangareo opportunity la makhuilākla pamda lei. Aruila team kachungvana khanao katei, khu katei mangai. Aruila hiwui khu miva team machungda. Chieina ithumwui Tangkhulnaobing thāda basketball li support sāmilu, thāda rā ithumla teaching mida lei, naoshinaobinglila. Aja iwuilila, hilila team khani zanglei, athum naoshinaobing. Chieina arui kateibing rāngai kha thāda chila ithumla tammira. Kala basketball hi ishi Wildest Club hina host sāmida khaleili thāda aruihon teokha improve sāmeira da phaninga. Chili Imphal li tangreola selection, thāda national selection thāwui tāzangkhavai chi ishina langrāmida lei, chithāla train sākha ishina train, ishi Wildest na train sāmi pamra. Kha va arui basketball hi Ukhrulli arui government shong sports office shong eina kathā thāda, kuktomi kathāda lei, ashiwui. Teokha hāngngai lei. Government wui eina hānglu jiakha, themsuikha ot sāpai, mathemsuikha ot masāpaimana. Kala ashiwui support hila vātlāk lei, ashiwui support la tarākha ningchānga. Ithum khararnaobingna office athumna chili pamlaga, thāda tālaga, pilaga kapam thāda, ot khikha masālākla kapam chi ithumna ringphā teokha vāte. Chieina office wui vang einala support mathālāk eina mingasakngai ithum khanuithot. Arui ithumla rai, ara khanganui shokrada khaleibing chili ithum mathālāk eina support sāngai iva. Chieina office einala mathālāk eina support sā hi ningchāngda lei. Shekha thāda referee matangli ishi Tangkhulwui eina referee kathā leila basketball wui? Ishi Tangkhulwui eina referee saklāka. Akhala maleilākna. Chieina ithumna thāda national li experience leida chiwui eina thāda ithumna khile sāmida khaleina aruila referee. Chieina ithum thāda referee coach, thāda coaching thā vākhavai ngarānda lei. Ishi Wilders wui eina. Share thāda update sākhami vang. Thāda khanao khanāli thāda tournament hi rungmiching khavaiwui vang plan leila ishi Wilders shong eina. Ishi ara mang sāmimara, ishiwui thāda tournament hi thāda host sāmida khalei, ishina organize sāmida khalei, ishi ngasāmpaiki kaji maningmana, chili makashung sālala khalei chili, mi ishi Tangkhulnao katongkhana support sāmilu, kala nathumwui khangachon, nathumwui rāyangkhami china ithumwui ringphā sāra kala ithumwui zatvāki kajili nathumwui support ningchāng. Ningshilāk haira, mangā khavā ngasāranu tournament ithumna khanuithotli katomda lei theilaga, ringphālāka, mahaimeiranu ithum. Hithāda tournament rungmida khaleili, khanao khanāli kum rāda khaleila rungsākha va katom milu, ishi Tangkhul semkasā kala ishi khanuithot hi semkasā katomsā kaji ishi Wilders shong wui eina hāngngaida lei. Hithāda sports field iya vang tengda basketball ranu or athletic games ranu, football ranu, thāda yang. Chili thāda mathālāk eina opportunity kachungkha misei ishi khanuithotbingli. Khanuilāklāk eina ngareothei kachungchung shokra leiakha va, opportunities, tournaments kathā hi chungda maleithu, khangareo thā hi host chungda masāthuki da athumli ngareothei chila expose masāthuki da, shonvāthui kahai kachungkha lei, chieina ithumna, khararnaobing ithumna athumwui vangla phāmisei. Line chi thimilaga, chihokpai, chiholaga national level li, international level li, mang khavā, ngasākhavai vang sāsei kaji hi, ishiwui Wilders Club wui shong eina hāngngaida lei. Chieina nathum katongli, nathumwui katom ningchāng atam kachida, ningshilāk haira nathumna, mathālāk eina yangmi nganākhami vang, mangā khavā ngasāsei ishi Tangkhul.